Andito po ba si Jasmine? Oo, hintayin mo lang. Ang pagupit yun. May itim-itim pa sa likod. Kunin ko lang, ha? Hello, Rowena. Andito na nga ako. Hindi ka naman nagbago. Kamukha ka din noong December pa. Eto, oo, bago to. Tingnan mo, umiilaw pa pag bumibilis ka. Ng blue, red, at saka ng green. Astig, oh. Ikaw ba, mayroon ka bang ganyan? Mahaba kasi ang buhok ko. Ikaw, kilalang kilala kita kasi hindi ka nagpanibago. Bago damit ko, bago medyas ko, bago lahat bago sa akin kahit buhok. Tara, TikTok tayo. At bakit naman? Bakit naman? Bakit? Wala lang. Gusto ko lang yung TikTok. Sige, ano ipapatiktok natin? Ginchana? Okay, sige. Tara. Ginchana. Ning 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 ning. Ah! Ning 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 ning. Ginchana. Ning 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 ning. Ning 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 ning. Ginchana. Ning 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 ning. Ning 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 ning. Ginchana! Ning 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 ning. Ning ning. Palibok ko. Ginchana. Ning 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 ning. Ning ning ning.